كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшуш ду تفسير سورة الأعراف. Аъраф сурат дӀадолор ду вай, иншааллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. تكتب هكذا, иштта дӀаяздеш ду уьш. То есть а алиф, а ду, ла ду, ма ду, са ду, и бохург ду цунна иза. وتقرأ الحروف مقطعة. ТӀаккха и доьшуш ду, и букваш доьшуш ду, дӀасакъаьстина дош долу. Алиф, лам, мим, сод, иштта доьшуш ду уьш боху. وقد تقدم, тӀаккха вай уже дийцина, في أول سورة البقرة, Бакъара сурат хьалха, أن الحكمة من ابتداء بعض السور. Хьикмат ду аьлла, цхьадолу сураташ дуьйладаларх, بالحروف الهجائية المقطعة, алфавитный буквашца, цхьацца догӀуш долу. هو لفت أنظار البشر. Иза адамийн хьажар хьовзадар ду, إلى ما يسمعون, дӀахьовзадар ду царна хезаш долу хӀуманна тӀе. والتنبيه, тӀаккха тидам байтар ду, على إعجاز القرآن, Къуръанан иӀджазан тӀе, цуьнан чӀогӀалла тӀе. وأن هذا الكتاب المعجز، وأن هذا الكتاب المعجز, тӀаккха хӀара чӀогӀа долуш долу жайна ду аьлла, منظوم, хӀоттийна, ومركب من أمثال هذه الحروف المقطعة. ХӀорш хӀокху отдельный буквашах, иштта отдельный буквашах хӀоттийна хилар. ومع ذلك, несмотря на это, فقد تحداهم القرآن, Къуръано вызов къоьстина царна, адамашна, بأن يأتوا بمثل سورة منه, Къуръан чуьра суратах терниг даладе аьлла. فعجز بلغاؤهم وفصحاؤهم وعباقرتهم عن الإتيان بمثله. ТӀаккха ницкъ ца кхечира церан красноречивый нехан, талантливый нехан ишттаниг дало, Къуръанах терниг. وهذا أعظم شاهد. ХӀара гуттар доккха доказательство ду, على أن القرآن, что Къуръан ду аьлла, كلام الرحمن جل ثناؤه, Делан къамел. وهذا القول هو الذي اختاره المحققون من المفسرين. ХӀара мнение ю хаьржинарг, тӀаккха хӀу йола, хӀокху тафсирангахь, Къуръан тӀехь къахьоьгуш болчу наха хаьржинарг ду хӀара муфассиршах. كتاب أنزل إليك. Хьуна доссийна жайна ду. فلا يكن في صدرك حرج منه. Къуръан бахьана долуш хьан кийрахь сингаттам, хало ма хуьлийла. لتنذر به, цуьнца ахь нахана кхерам тасархьама, жоьжахати тӀехь ларло аьлла, وذكرى للمؤمنين, бусалбачу нахана хьехам беш. أي هذا القرآن, хӀара Къуръан, كتاب عظيم الشأن, сийлахь жайна ду. أنزله عليك يا محمد رب العزة والجلال, АллахӀа хьуна тӀедоссийна ду иза, برهانا ناطقا, тӀаккха говорящий, доказательство долуш, على صدق رسالتك, хьан пайхамаралла бакъ хиларна. ومعجزة ساطعة تشهد بجلال الوحي المنزل عليك. ТӀаккха муӀжиза ду иза, явное свидетельство деш, тоьшалла деш, тӀаккха хьуна тӀедоссийна долу, сийлахь долуш долу вахьюн тӀе, вахьюн царна свидетельство деш. И сийлахь хиларна. فلا يكن في صدرك ضيق من تبليغه للناس. Хьан кийрахь хало ма хуьлийла нахана и дӀакхачдарехь, مخافة أن يكذبوك, хьо цара бакъ ца ван кхоьруш. لتنذر به أهل الشرك والضلال, хьуна доссийна ду иза ахьа керста нахана, тилбелла нахана кхерам тасархьама, وتذكر به أهل اليقين والإيمان. Ахьа хьехамбархьама убеждённость шайгахь йолуш болчу нахана, ийман долуш болчу нахана, المنتفعين, аьлча дика хир дара хӀокхахь насб деш. المنتفعين بآيات الذكر الحكيم, тӀаккха пайда оьцуш болуш болчу нахана хьикмате, Къуръан чуьра аяташах. ثم دعا الله البشر, АллахӀа цул тӀаьхьа кхайкхам бина адамийга, إلى اتباع هذا الوحي الإلهي, хӀокху АллахӀигара долуш долу вахьюна тӀаьхьадаза аьлла, المنزل لسعادة الخلق، فقال, доссийна долу адамийн ирсана, цо боху: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. Шуна АллахӀа доссийна долу хӀуманна тӀаьхьадаза, АллахӀигара шуна доссийна долу хӀуманна тӀаьхьадаза, и воцуш кхин болу деланаш ма леха, и воцург кхин болу деланашна тӀаьхьа ма хӀитта, аша деланаш бу бохуш мила валахь. قليلا ما تذكرون, ма чӀогӀа кӀезиг хьехам хуьлу шуна. أي اتبعوا أيها الناس القرآن العظيم, сийлахь Къуръана тӀаьхьадаза, хӀай нах, المنزل إليكم, шуна доссийна долу, من ربكم, АллахӀигара. ففيه النور والضياء, цу чохь нур ду шуна, والهدى والشفاء, тӀаккха нийсо ю шуна, тӀаккха дарба ду шуна. ولا تعبدوا الأصنام والأوثان من دون الرحمن, помимо Аллаха тӀулгашна Ӏибадат ма де, ولا تطيعوا أمر الكهان والرهبان, колдунашна, церан омранна тӀаьхьа ма даза, тӀаккха монахашна тӀаьхьа ма хӀитта, فتزيغوا وتضلوا, дӀахьевзар ду шу, тиллур ду шу аша дахь. وما يتعظ منكم إلا القليل, шу хьехаме хуьлуш кӀезиг берш бен бац. وكم من قرية أهلكناها, мел хилла юрт ас хӀаллакйина, فجاءها بأسنا, цунна, и юртана сан наказание ягӀар, بياتا, буьйсанна, أو هم قائلون, я уьш делкъана бийшина Ӏаш болуш. كم للتكثير, كم, то есть сколько было боху, дуккха хуьлуьйтуш, то есть дуккха хилла иштта случайш боху ду, исмаӀанца ду боху и كم. أو وكثير من القرى أهلكنا أهلها, дуккха тӀаккха юьрташ, церан нах хӀаллакбина аса, لتكذيبهم لرسلنا, цара сан пайхамарш бакъ ца бар бахьана долуш, وجحودهم لآياتنا, цара сан аяташ тӀе ца дитар бахьана долуш. فجاءهم عذابنا, тӀаккха царна сан Ӏазап деара, ليلا, буьйсанна, وهم نائمون, уьш буьйшина Ӏаш болуш. أو جاءهم وقت القيلولة, я делкъан хенахь, делкъана дӀабуьйшучу хенахь деана царна и Ӏазап, وهي النوم وسط النهار, иза делкъана еш наб ю боху къайлула. وخص بالذكر هذين الوقتين. وخص بالذكر هذين الوقتين. АллахӀа хьакъастина хӀара ши хан, لأنهما وقت النوم والراحة, и шиъ йолу дера наб йо, садоӀу хан. فمجيء العذاب فيهما أشق وأفظع. ТӀаккха Ӏазап и шина хенахь дар чӀогӀа более хало ду иза, более ужасный ду иза. لأنه يكون على غفلة من المهلكين, хӀунда аьлча хӀаллакьхуьлуш болу нах гӀопал болу хан йолу дера. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا, церан доӀа ма дацара, цара олуш дерг ма дацара, сан наказание царна тӀееача, إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين, цара алар бен, тхо баккъалла зуламе нах хилла-кх аьлла. أي ما كان دعاؤهم واستغاثتهم حين رأوا العذاب. Церан доӀа, церан гӀо дехар ма дацара хьуна царна и Ӏазап тӀе гинчу хенахь, وعاينوا أهواله, цуьнан халонаш, цуьнан ужаш, иза Ӏазапан шайна гинчу хенахь, إلا اعترافهم, уьш цара признать дар бен, بظلمهم وإجرامهم, шайн зулам, шайн преступлени, تحسرا وندامة, тӀаккха печалиться деш, дохко буьйлуш, وطمعا في الخلاص, тӀаккха кӀелхьарбала лаьаш, ولكن هيهات, амма ма бакъ дац. Бакъ ца хилира. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Ас хаттане хоттур ма ду шена пайхамарш бахкийтинчаьрга, иза нахега, пайхамаршка хоттур ма ду ас. أي فلنسألن الأمم قاطبة, массо а умматаш полностью ас хоттур ду, قائلين, олуш: ماذا أجبتم المرسلين, пайхамаршна кху жоп делира аш. ولنسألن الرسل أيضا, пайхамаршка хоттур ду ас иштта, ماذا أجبتم, шуна хӀун жоп делира иза наха. والمقصود من هذا السؤال, хӀокху вопросах лаьаш дерг التقريع والتوبيخ للكفار, керста нахана дов дар ду. أما سؤال الرسل, пайхамаршка хаттар, فهو للتأنيس والعناية. Иза уьш паргӀат бохуш, церан, тӀаккха церан бала буй хоуьйтуш, иштта ду иза боху, لإظهار اللطف بهم, цаьрца кӀедалла гучуйоккхуш, иштта хир ду боху. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. Ас царна дуьйцур ду хьуна хууш сайн Ӏилманца, со цара лелош долчун гена ваьлла ца гуш вацара со. أي فلنخبرنهم بكل ما صنعوا, цара массо а динарг ас дуьйцур ду царна, عن علم منا بأفعالهم, сайн хууш долу хӀуманца цара йина Ӏамалшах, وما كنا غائبين, со гучура ваьлла вацара, حتى يخفى علينا شيء من أحوالهم, церагара цхьа хьолашах цхьа хӀума сайна кӀелхьардаллал, لأنه تعالى الشهيد على كل شيء, хӀунда аьлча АллахӀ массо а хӀума гуш верг ву. ثم أخبر تعالى عن الجزاء العادل يوم القيامة، فقال سبحانه, цул тӀаьхьа АллахӀо нийса хила болуш болу бекхам хьахийна къематдийнахь хир болу цо боху: والوزن يومئذ الحق. ТӀаккха терза иза дийнахь нийса хир ду. فمن ثقلت موازينه, шен терза деза хилларг, فأولئك هم المفلحون, уьш толам баьккхинарш бу. أي توزن صحائف أعمال العباد يوم القيامة. Узар ду тептарш, Ӏамалийн тептарш лайшший къематдийнахь, بالميزان العادل, нийса терзанца. فمن رجحت موازين أعماله, тӀаккха хьалдаьлларг, то есть деза хилларг эр ду-кх вай, шен Ӏамалийн терза, بالإيمان وكثرة الحسنات, ийманца, дукха диканашца, فهو الناجي من العذاب, иза кӀелхьарвер ву Ӏазапах. الفائز بالجنة والثواب, толам баьккхинарг ву иза меланца я ялсаманца. ومن خفت موازينه, шен терза дай хилларг, فأولئك الذين خسروا أنفسهم, уьш бу шайн догӀмаш дайинарш хир бу уьш, بما كانوا بآياتنا يظلمون, сан аяташца цара зулам дар бахьана долуш, то есть ца тешар бахьана долуш, цо бохург ца дар бахьана долуш. ومن خفت موازين أعماله, шен Ӏамалийн терза дай хилларг, بسبب الكفر واجتراح المنكرات, куфрал бахьана долуш, къинош леттар бахьана долуш, فهو الشقي الخاسر, иза декъаза эшнарг ву, الذي خسر سعادته وحياته. Шен ирс, шен дахар дайинарг ву иза, بالهلاك والخلود في نار الجحيم, хӀаллакьхиларца, даима жоьжахати чохь Ӏарца, جزاء ظلمه وتكذيبه بآيات الرحمن. Шен зулам бахьана долуш, Делан аяташ инкарло цо яр бахьана долуш. ولا غرابة في وزن الأعمال, цецвала уьш хӀума дац Ӏамалш уза бохуш долу хӀуманегахьа. فإذا كان العلم الحديث, тӀаккха современный Ӏилмо, قد كشف, открыть дина хилча, لنا, вайна, عن ميزان, тӀаккха меру, للحرارة, йовхонна, والبرودة, шийлонна, وميزان للضغط في جسم الإنسان, тӀаккха давление юьсташ мер открыть йина хилча адамийн кийрахьа, وللضغط الجوي, тӀаккха атмосферный давление, وميزان لسرعة الرياح, тӀаккха иштта мох мел чехка лела мера цара открыть йина, Ӏилмо открыть йина хилча, وحركتها, иштта цуьнан движение иза мохий. أفيعجز رب العالمين عن وزن أعمال البشر؟ ТӀаккха ницкъ кхочур бац АллахӀе адамийн Ӏамалш, уьш, царна уьш оза ницкъ кхочур бац цунна? Кхочур бу. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. Ас хӀокху дуьнен тӀехь шу дӀахӀиттийна, гӀерта аьлла, шуна хӀокху чохь даха, яа, мала дина ша, кхидерг, قليلا ما تشكرون, ма чӀогӀа кӀезиг шукур до-кх аша. لما أمر سبحانه كفار مكة باتباع ما أنزله الله على خاتم الأنبياء. АллахӀо омар динчул тӀаьхьа Маккахь болуш болу керста нахе, АллахӀо доссийна хӀуманна тӀаьхьа даза аьлла, тӀаьххьара волу пайхамарина, ونهاهم عن اتباع غيره, кхечунна тӀаьхьа ма даза аьлла цо нахью царна динчул тӀаьхьа, ذكرهم, царна цо хьехам бина, تعالى هنا بما أفاض عليهم, цо хьахийна, царна дагадаийтина АллахӀо ша царна делларг, من فنون النعم, разные ниӀматашах, الموجبة للشكر. И ниӀматаш ду уьш хьуна Аллахьан шукар дарна тӀевуьгуш, по-любому хьоьга и дайта, тӀаккха ваджиб деш. И ду-кх вай ترغيبا في الامتثال بالأمر والنهي, тӀаккха хьан мелла дог доуьйтуш, тӀаккха бохург дан, де бохуш дерг, ма де бохург Ӏаддитарца Аллахьо бохург дан. والمعنى, маьӀна хӀун ду аьлча, والله, баккъала, لقد جعلنا لكم في الأرض مكانا وقرارا, Аллахьо, баккъала аса шун дуьнен тӀехь меттиг йина, совца Ӏан меттиг йина, فمكناكم من السكنى, Ӏан меттиг елла шуна, والبناء, строениш ян ницкъ белла шуна, والزراعة, посеваш я, فيها, ица латтехь. لتأمين مصالحكم, шун пайде долуш долу хӀума аша хилийтархьама, وجعلنا لكم ما تحيون وتعيشون به, иштта Аллахьо дина, ас дина шуна шу шеца даха йиш йолуш долу хӀума. من المطاعم والمشارب ونحوها, юург, малург елира иза иштта кхидӀа. ومع هذا الفضل والإنعام, хӀокху диканца, несмотря на это, فشكركم لربكم قليل, Аллахьан аша деш долу шукр кӀезиг ду, لا تقرون له بالفضل والإنعام, Аллахьо шуна дика дина аьлла, иза признать деш дац шу. ولقد خلقناكم, ас шу кхоьллина, ثم صورناكم, юха шун сурт делла, ثم قلنا للملائكة, цул тӀаьхьа аса маликашка аьлла, اسجدوا لآدم, Адаман сужуд де, فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين, сужуд дира цара, иблис доцург цо сужуд ца дира, خلقناكم бохург Адам воккхахь вуьйцург да, تعظيما иштта аьлла ду-кх иза. الحديث عن آدم أبي البشر, хӀокху дуьйцуш долу къамел Адамах лаьцна ду, адамийн да волу, وإنما ذكر بصيغة الجمع, тӀаккха жамӀ царний множественное число хьахийна иза, خلقناكم аьлла, على وجه التعظيم, то есть تعظيما, иштта аьлла ду иза, вай ма-аллара, لأنه أصل البشر, хӀунда аьлча массо а адамийн бух и болу дера, أي خلقنا أباكم آدم من طين, ас шу да кхоьллинера Адама, я хаттаха, ثم поппараха, ثم صورناه أبدع تصوير, цул тӀаьхьа хаза сурт бакъделира ас цуьнан, وجعلناه في أحسن تقويم, тӀаккха хаза строение, хаза кхолла кхоьллира ас иза, шен куц хаза долуш, ثم أمرنا الملائكة بالسجود له, цул тӀаьхьа маликаш цуьнан сужуд де элира ас, سجود تحية وتكريم إظهارا لفضله. ТӀаккха приветствовать деш, цунна лерам беш сужуд дара иза бах, цуьнан сийлалла гучуйоккхуш, Делан цуьнан Ӏибадатана сужуд дацара бохург ду-кх иза. فامتثلوا الأمر, тӀаккха Дала, فامتثلوا الأمر, Дала бохург дира иза маликаш, إلا إبليس اللعين, тӀаккха иблис доцург. فقد أبى واستكبر وكان من الكافرين, иза дуьхьал делира, куралла йира цо, керстанашерах хилира иза. قال, Аллахо элира: ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك, хьуна хӀун ду хьуна помешать динарг сужуд дан, ас хьуна омар динчу хенахь? ما منعك أن تسجد, иштта маьӀна ду шуна оккхахьа, ألا, иштта аьлла далахь, أن تسجد, иштта маьӀна ду оккхахь. То есть хьан тийно помешать дира хьуна, أن تسجد, сужуд дан, إذ أمرتك, ас хьуна омар динчу хенахь, иштта маьӀна ду. قال, цо элира: أنا خير منه, со цул гӀоле ву. خلقتني من نار وخلقته من طين, ахь со цӀарах кхоьллина, иза поппарах кхоьллина. أي قال رب العزة والجلال لإبليس, Аллахо иблисе элира: لماذا امتنعت من السجود لآدم حين أمرتك؟ ХӀунда юхаделира хьо сужудах Адамана, ас хьоьга де аьллачу хенахь? فأجابه اللعين بقوله, тӀаккха цо, иблисо цунна ответ делира: أنا أفضل من آدم وأشرف, со гӀоле ву иза Адамел, فكيف يسجد الفاضل للمفضول, гӀоле волчо шела лахара волчун сужуд муха дийр ду тӀаккха? ثم قاس قياسا خاطئا باردا, цул тӀаьхьа къияс дира цо нийса доцуш долу, генахь долуш долу бакъонна, باردا, шийла, то есть нийсонна гена бохург ду. خلاصته, цуьнан доцца дийцича, эр ду-кх вай цунах, цо дийцинчунах вайна хьан гучудолург хӀун ду аьлча, أن عنصره أفضل من عنصر آدم. То есть цуьнан элемента, то есть и тийнах кхоьллина цуьнан бух, иза гӀоле бу Адам кхоьллина буххел, цуьнга хаьттича. فإبليس مخلوق من نار, иблис жоьжахатех, то есть цӀарах кхоьллина ду, وآدم مخلوق من طين, Адам хаттах кхоьллина ву. والنار أفضل من الطين, тӀаккха цӀе хаттал гӀоле ю. وجهل الأحمق, тӀаккха и Ӏовдалчунна ца хиъна, أن الفضل يكون بالطاعة. Иза дика чӀогӀа хилар, Далла муьтӀахь хиларца хуьлуш ду и, وامتثال الأمر, Дала бохург деш хуьлуш ду и. نظر اللعين, иблис хьаьжира, إلى أصل العنصر, шен бухе хьаьжира, ша тенах кхоьллина ду, цига хьаьжира боху. ولم ينظر إلى التشريف والتكريم, ткъа АллахӀа Адамна бина болу лераме цуьнга ца хьаьжира боху. الذي خص الله به آدم. То есть и лераме ца хьаьжира иза, АллахӀа Адамина хьакъаьстина белла болу. وهو أن الله خلقه بيده. И хӀун лерам бу, АллахӀа шен куьйгаца кхоьллина хилар. ونفخ فيه من روحه. Шен цхьа са, ша цхьа кхоьллина долу са, цунна чу цо туьйхира, وعلمه من العلوم, дика Ӏилманаш Ӏамийра цо цунна, ما عجزت الملائكة عن معرفته. И Ӏилманаш дара уьш маликашна довзуш доцуш. ولهذا السر أمر الملائكة بالسجود لآدم. ХӀара хӀума бахьана долуш маликашка омра дира АллахӀа цунна сужуд де аьлла Адамина. وقاس إبليس قياسا فاسدا. Иза иблисо раза къияс дира, сравнение йира цо, فأخطأ, ошибка даьккхира цо. قبحه الله, Дала сийсаздойла боху, иштта ала мегар ду-кх, Дала бехдойла иза жоьжахати чохь, في قياسه, то есть нийса ца хилира шен къиясехь, قبحه الله, как бы юкъадалийна ду, في دعواه, ша аларехь, أن النار أشرف من الطين, что цӀе гӀоле ю аьлла, хаттаделла. فإن النار من شأنها الطيش والإحراق. Иза цӀерах, цунах хӀун ду аьлча, легкомыслие, цхьа сиха дог датар, цхьа ойла ца еш хӀума дарий, ягар ду. والطين من شأنه النفع والإنبات. Иза хаттах дерг цунах пайда бу, тӀаккха растение хӀума хьалаялийтар ду цунах. فلو كان عاقلا, иза хьекъал долуш хиллехьара, لسارع إلى امتثال الأمر, сихлур дара иза Дала бохург дарехь, كما فعلت الملائكة, маликаш сихдаларх терра. ولكنه لعناده وحماقته تكبر وأبى. Амма иза шен упрямость, шен Ӏовдалалла бахьана долуш кураллира цо, дуьхьалделира иза, فأورثه ذلك الشقاء والهلاك. Иза хӀумано цунна тӀаккха декъазалла, хӀаллакьхилар хилийтира. قال, АллахӀа элира: فاهبط, охьадосса, منها, стигалшкара, فما يكون لك أن تتكبر فيها, хьан йиш яцара хӀокхахь куралла ян, فاخرج إنك من الصاغرين، فاخرج إنك من الصاغرين, охьадосса, арадала, баккъалла хьо охьатаьӀначарах ду. أي اهبط من ملكوت السماء, стигалахь долуш долу пачхьалкх чуьра охьадосса, فما يصح ولا يستقيم لك أن تتكبر عن أمري وطاعتي. ТӀаккха мегар дац, я нийса дац ахь куралла ян сан амран хьалха, суна муьтӀахь хиларна куралла ян. وتسكن دار قدسي. ТӀаккха иштта куралла еш, сан священный хӀокху сан цӀа чохь Ӏа, то есть стигала ю хӀокху юьсург. فاخرج إنك من الأذلاء الحقيرين, баккъалла хьо охьадосса, хьо сийсаз долчарах ду. لما أظهر إبليس الاستكبار, куралла иблисо гучуяьккхинчу хенахь, ألبسه الله الذل والصغار, АллахӀа цунна сийсазалла тӀехӀоьттина. فمن تواضع لله رفعه, АллахӀна хьалха охьатаьӀнарг мила велахь, АллахӀа хьалайоккхуш ву иза. ومن تكبر على الله وضعه, АллахӀна хьалха куралла йинарг АллахӀа охьавоккхуш ву. قال, иблисо элира: أنظرني إلى يوم يبعثون, со дала ца долуьйтуш суна хан ло уьш юха гӀиттабаллалц къематдийнахь. قال إنك من المنظرين, АллахӀа элира, хьо хан еллачарах ду-кх аьлла. أي قال اللعين, и цо элира иблисо: يا رب, хӀай сан Дела, أمهلني وأخرني إلى يوم يبعث آدم وذريته. Суна хан ло, Адам, цуьнан тӀаьхье гӀиттор йолу де тӀекхаччалц. قال له ربه, АллахӀа цуьнга элира: إنك من الممهلين المؤخرين إلى يوم يموت الخلق. Хьо хан елла ду хьуна адамаш лийр долу де тӀекхаччалц. طلب من الله الإمهال إلى يوم البعث. Иблисо АллахӀегара дехна шена хан ло аьлла, адам гӀиттор долу де тӀекхаччалц. لينجو или لينجو من الموت, даларх кӀелхьардалархьама. لأنه لا موت بعد البعث, хӀунда аьлча адамаш гӀиттинчул тӀаьхьа валар хир доцу дера. فأمهله الله إلى يوم فناء الدنيا, АллахӀа цунна хан елла тӀаккха дуьне дӀадолу де тӀекхаччалц, беггала де тӀекхаччалц. لأن مهمته تكون قد انتهت بموت الخلائق. ХӀунда аьлча цуьнан професси шайтӀана чекхъер ю адамаш делча. ولم يمهله إلى يوم البعث. АллахӀа хан ца елла цунна нах гӀиттор болу де тӀекхаччалц. وتؤيده الآية الأخرى. Кхечу аято и вай дийцинарг чӀагӀдо. قال, АллахӀа элира: فإنك من المنظرين, хан еллачарах ду хьо, إلى يوم الوقت المعلوم. إلى يوم الوقت المعلوم, цхьа йовзуш йолу хенан хан шена чохь йолу де тӀекхаччалц. То есть адама лийр долу хан ю иза. قال, иблисо элира: فبما أغويتني, ахь со тиладар бахьана долуш, لأقعدن لهم صراطك المستقيم, со хаьий охьахуур ма ду хьан нийса некъа тӀе, нах галбохуш. أي قال إبليس, иблисо элира: فبسبب ما أضللتني يا رب, ахь со тиладар бахьана долуш, хӀай Дела, وطردتني من السماوات ومن رحمتك, ахь со гена даккхар бахьана долуш хьайн стигалара, хьайн къинхетамах, فأقسم بعزتك, ас дуй бу хьуна хьан сийлаллица, لأقعدن لآدم وذريته, со охьахуур ду Адамана, цуьнан тӀаьхьенна, على طريق الحق, бакъ болуш болу некъа тӀе, كما يقعد قطاع الطريق للمسافرين, тӀаккха некъ хедош болуш берш охьахийжар тела мусафирший, لأصدهم عن دينك, хьан динах уьш юхабахархьама. ثم لآتينهم, цул тӀаьхьа со царна тӀедогӀур ду, من بين أيديهم, царна хьалхахула, ومن خلفهم, тӀехьахула, وعن أيمانهم, царна справа, وعن شمائلهم, и слева, ولا تجد أكثرهم شاكرين, хьуна карор бац дукхахберш шукар деш. أي ثم لآتينهم, цул тӀаьхьа со царна догӀур ду, من جميع الجهات, массо а агӀо, عن اليمين والشمال والأمام والخلف. Понятно? ولا تجد أكثر الخلق مطيعين, дукхахболу нах хьайна юкъахь карор бац хьуна, شاكرين لنعمائك, хьан ниӀматашна шукар деш. ذكر الجهات الأربع, йиъ агӀо хьахийна цо, لأنها هي التي يكون هجوم العدو منها. ХӀунда аьлча уьш йолу дера, шегара, хӀара вай мостагӀчунна атака хуьлуш, уьш йолу дера, и йиъ меттиг йолу дера. То есть мостагӀа мила ву, шайтӀа ду. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса боху: ولا يستطيع أن يأتي من فوقهم, цуьнан ницкъ ца кхочу тӀехула, лакхахула тӀеда. لئلا يحول بين العبد وبين رحمة الله تعالى. ТӀаккха лайна АллахӀан къинхетамна юкъе ца далархьама. قال, АллахӀа элира: اخرج, арадала, منها, стигалара, مذموما, порицаемый долуш, مدحورا, эшна долуш, لمن تبعك منهم, нахах хьуна тӀаьхьаваьзнарг мила валахь, لأملأن جهنم منكم أجمعين, хьоххий, хьуна тӀаьхьабаьхчараххий жоьжахати хьалузар ю аса. أي اخرج من ملكوت السماوات, стигланаш паччахьалла чуьра арадала, مذموما مهانا ملعونا, порицаемый, охьатаьӀна, неӀалт хьайна кхайкхийна долуш, مطرودا, лаьхкина долуш, من رحمتي, сан къинхетамах. وأقسم, ас дуй бу хьуна, أن من أطاعك, хьуна муьтӀахь хилларг мила валахь, من الإنس والجن, адамашах, жинашах, فسوف أملأ جهنم منك, ас хьалузар ю и жоьжахати хьоьца, ومنهم, церах, أجمعين, полностью, массерах. وأتباع الشيطان هم كل من أطاعه في معصية الله. ШайтӀан тӀаьхьа богӀуш берш бу берриге цунна муьтӀахь хилларш Далла Ӏеса хиларехь. وقد سماهم الله, АллахӀа царна цӀе елла حزب الشيطان аьлла. حزب الشيطان. وقد سماهم الله حزب الشيطان аьлла мегар ду, то есть АллахӀан парти, ой, шайтӀан парти, шайтӀан тоба бохург ду иза. في قوله سبحانه, шен дешехь: استحوذ عليهم الشيطان, шайтӀано хьалецира уьш, فأنساهم ذكر الله, АллахӀ хьахор дицдалийтира цо царна. أولئك حزب الشيطان, шайтӀан тоба ю иза, ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون, баккъала шайтӀан тоба уьш эшнаш бу-кх. ثم جاء النداء لآدم, цул тӀаьхьа Адамига кхайкхам беана, لتحذيره, цуьнга ларло олуш, من عدوه اللدود, цуьнан мостагӀегара, непримиримый эр ду-кх вай, иблис, اللعين. فقال سبحانه, АллахӀа боху, вай, иншааллахӀ, юха урокехь доьшур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.